Assalamualaikum guys. Baru saja beli jam tangan Casio G-Shock. Oh, harganya ini 2380 NT dolar. Ya, belinya nih di Taiwan. Mari kita buka. Cekidot. Susah bukanya. Original. Lihat penampakannya. Ini apa ini? Kode apa ini? Nggak tahu lah. Ini dalamnya. Ada lagi buku panduan currency internasional. Apa lagi dalam? Kartu currency. Currency internasional. Apa ya? Tanggalnya apa ini? Tanggal Taiwan ini. Ya, kita buka. Susah banyak. Sebentar. Modul ini tipenya ya. Bukunya segede ini. Buku panduannya ini ya. Bla. Ini jamnya. Masih dibungkus. Tara. Ini yang versi kecil ya. Saya ambilnya versi kecil. Biar enggak gede-gede amat di tangan. Mantap. Saya nggak begitu mengerti ini tentang jam G-Shock. Soalnya baru pertama beli. Saya nyarinya emang yang agak kecil. Ini sudah di setel jamnya, udah dipasin. PM527. Ini fiturnya apa ya? Mungkin alarm kali ya. Alarm sama apa ya? Auto LED, jadi nggak ada tombol lampunya ya ini. Cakep. Warnanya hitam. Action apa ini? Emas. Original Casio Japan. Coba dipakai.